licença. Não tem o que você faça na carta da tua clima. Não, é. Se não se sinta. Nej, jag är inte bara... Vad ska jag göra? Jag får inte få det. Ma non hai visto che la palla faceva così? Ma che come la prende? Lo sai di come la prende?